Nyob zoo rau tag nrho kuv cov FC nyob rau hauv YouTube no sawv daws. Uas hnub no no ces kuv yuav los teb uas ib co phooj ywg lawv cov lus noog uas lawv noog tuaj txog ntawm kev ua YouTube ne yom. Ces kuv yuav los teb kom lawv ib yam tshaj plaws nyob rau daim video no kom peb sawv daws ho uas nkag siab txog kev ua YouTube, thiab ib txhia ua YouTube pais lawm muaj npa ham ntau ntau tsav ntau yam, xws li koj ua YouTube pais lawm lwm hnub uas nws xaab lais daib, lossis tias koj tus dollar twb ntsuab ntsuab lawm, ib ntu dollar cia li tuag lawm, lossis tias koj tus YouTube muaj npa ham li cas rau li cas ntawd, PIN, tus PIN, tus PIN tuaj tsis txog koj pom, lossis koj pais uas xab mas Google AdSense tsis phaj pom, lossis tias koj tus YouTube muaj npa ham txog dab twg no los kuv yuav los uas a thib npais nyob rau daim video no kom peb sawv daws nkag siab ua ke na. Hais txog txhua leej txhua tus uas nej ua YouTube los uas nej twb laib laib nyiaj YouTube lawm no ces cov no nej nkag siab lawm es nej tawm pais rau lwm daim video los tau na. Tiam sis daim video no kuv xav paub los qhia rau cov uas nws tsis tau paub txog YouTube na. Ua pais muaj npa ham lawm, nyuaj nyuaj koj siab kawg nkaus li, koj ua YouTube los ntev ntev tsis tau li no ces kuv los qhia YouTube me ntsis rau peb. Ua ntej no kuv los tham me ntsis ua ntej na. Muaj coob leej ntau tus lossis tias cov nej noog noog tuaj no ces cov nej tsis tau ua YouTube dua los xwb. Nej tsis tau ua YouTube dua los no ces muaj uas feem coob kiag nej noog hais tias kev ua YouTube no thaum tau nyiaj lawm yus yuav pais nqa nyiaj qhov twg thiab lawv yuav xa nyiaj li cas rau yus no na. Qhov no yog qhov yooj yooj yim kawg nkaus na. Ua ntej koj yuav txog qhab tuas no tau nyiaj ntawd no mas koj yuav tsum phaj txhua tsav txhua yam puag nram uas lub hauv paus pais os koj thiaj li pais txog qhab tuas tau nyiaj ntawd. Tiam sis mas kuv yuav hla hlo los mus rau qhab tuas yus tau nyiaj ntawd na yom. Qhab tuas koj tau nyiaj ntawd no ces thaum koj ua phaj YouTube txoj cai tag lawm ces yog koj muaj npas ntxis nyiaj dollar ces koj nkag rau tom Google AdSense koj pais rau koj tus npas ntxis dollar rau xwb. Ho yog tias koj muaj npas ntxis nyiaj kib no los koj xam maj pais rau koj tus npas ntxis kas qhab taaj pab thej kas qhab ntawd, npas ntxis nyiaj kib ntawd rau tom uas Google AdSense tod xwb. Koj pais rau koj tus lej npas ntxis rau tod xwb ces thaum koj cov nyiaj koj tso nam pais muaj leej twg saib koj cov video nyiaj nce xwb ces ib lub hlis no ces yog nto pua lawm no ces lawv yeej ua tag nrho tuaj qhaub kiag koj tus npas ntxis nyiaj kib lossis tus npas ntxis nyiaj dollar ntawd xwb na. Ces yooj yooj yim li no xwb os. Tiam sis ua ntej koj yuav pais txog qhab tuas no no mas koj yuav tsum tau phaj puag nram hauv paus pais na. Kev ua YouTube mas tsis yooj yim na. YouTube muaj uas cov cai nruj heev nyob rau hauv YouTube na. Xws li peb cov ua YouTube ces peb yeej nkag siab tag mas hais tias YouTube ces muaj ib txoj cai uas nws nruj kawg, tsis yog ib txoj cai xwb, ntau txoj tiam sis nws muaj ib tug kauv uas nws nruj nruj nyob rau hauv. Xws li koj ua YouTube no mas txhua tsav txhua yam yuav tsum yog uas koj tsim los mus ntawm koj tus kheej thiab koj tsis txhob los mus nyiag leej twg li li. Ib txhia muaj YouTube lawm ua YouTube phaj phuj tis tam thiab xuab moos, xws li tias phaj 4,000 xuab moos thiab 1,000 phuj tis tam lawm, tab sis qhib nyiaj tsis tau li. Es lawv hu xov tooj rau kuv lawv tias tij laug Tsib Caug koj pab qhib kuv tshooj YouTube no sob, phuj tis tam nto kiag 1,000 lawm ho xuab moos nto tshaj 4,000 lawm, es txog caij qhib nyiaj lawm koj pab qhib rau kuv sob no na yom. Ces lawv hu xov tooj tuaj, ces lawv muab lab ham phaj thiab tsis mias tuaj tib si os. Ces koj nkag mus xyuas thiab koj nkag kiag pais saib lawv tshooj YouTube xwb ua li cas pais xab peus lawv cov nam lossis tias pais pe lawv cov nam na yom. Lawv muab cov nam Thaib, nam Kaus Lim, nam Suav los xij li coj los yus txhais lus Hmoob rau xwb. Ces kuv hais rau nej tias tej no yog luag tug xwb, nej ua li no ces nkim zog xwb na. Thiab ib txhia tias tij laug Tsib Caug kuv tshooj YouTube phaj lawm no na, es muab xa tuaj rau yus kho qhab tuas kom nws tau nyiaj ntawd na. Es lawv xa tuaj yus nkag pais saib lawv cov video ces ntuj, muaj peb cov tub hu nkauj no cov nkauj ob peb txog nyob rau hauv thiab muaj cov niag DJ uas DJ lawv niaj hnub tso tom vais vam thiab rau qhas pawg lug hauv na yom. Es pais muab tej no tso rau hauv xwb ces kuv hais rau nej tias tsis tau noj na. Kuv keb rau nej tsis phaj na, kuv keb rau nej mas YouTube yuav tsum los kuaj nej cov video ib lwm os. Kuaj nej cov video tag ces YouTube tias koj cov video koj tso rau koj tshooj YouTube no nws txhaum cai loj heev rau qhov tias koj pais nyiag lwm tus li coj los tso xwb ces rov qab muab koj txiav xum na. Ces koj xav kom peb qhib nyiaj rau koj mas koj muab cov no lwv du lug pib dua cov tshiab no ces nej puas nkim zog na yom? Nkim zog kawg nkaus li na. Kev ua YouTube na ces kev ua YouTube no koj yuav tsum maj mam pib txhua tsav txhua yam ntawm koj tus kheej tiag tiag, pib puag thaum pib kom mus ti nkaus thaum xaus na. Thaum twg koj tso nam rau hauv koj tshooj YouTube na, koj tso nam rau hauv koj tshooj YouTube es ib daim ob daim peb daim xwb los xij li, 10 daim los xij li, 100 daim los xij li, yog thaum twg koj ntsia koj tus YouTube uas koj taab tshiab ntawd muaj 1,000 phuj tis tam thiab 4,000 xuab moos los saib lawm no ces thaum ntawd YouTube yeej xa ib tsab qhob qhuam rau koj hais tias koj xam maj nkag pais xuj huam lossis pais xaab lais daib tau nyob rau ntawm YouTube lawm na. Ces thaum ntawd ces koj mam li pais taab qhab tuas pais tom AdSense na. Ces thaum koj pais taab qhab tuas tom AdSense tag ces YouTube los kuaj xwb koj tshooj YouTube ib lwm hais tias saib koj puas tau ua txhaum cai li, yog tsis tau txhaum cai ces phaj kiag dollar ntsuab xiab lawm na. Thaum tus dollar no ntsuab xiab lawm no mas koj tso nam pais ces nyiaj yeej nce lawm li lawm, yog tias neeg saib ces nyiaj yeej nce li lawm. Ces koj yeej rua laib npas ntxi lawm thiab mas, tiam sis mas tshuav ib tug pin uas yog tus pin ntawd no mas yuav tsum yog lawv xa tuaj rau tom pais xab nis na. Tiam sis tam sim no tuaj tsis txog lawm ces xuaj laim nej tsis txawj thov pin thiab nej tsis rau tus pin no rau ces nej cov du laj thiaj rov qab tuag tag na. Ces qhov no kuv hav kev rau nej, kuv hav kev kho nej cov pin rau nej thiab hav tab YouTube rau nej thiab. Nej tshooj YouTube muaj npa has li cas los nej xav maj hu xov tooj pwv xam tau rau kuv na. Kuv yeej hav thwm txhua hab tuas no kho nej cov YouTube rau nej, tiam sis kuv yuav dej siab os. Yeej yuav kim tsawv thiab na, rau qhov tias yeej tsis yooj yim na yom. Ces leej twg ho xum cai xav tab YouTube no los hu xov tooj tau rau kuv thiab, ho koj tshooj YouTube muaj npa has qhov twg no los hu xov tooj tau rau kuv thiab. Koj muaj YouTube xav muag no los hu xov tooj tau rau kuv thiab na. Ces hais txog YouTube no ces kuv hav yuav, hav muag YouTube thiab, hav kho YouTube thiab. Kuv yeej tseem niaj hnub los ua YouTube ib yam nkaus thiab na. Tsis hais koj hais dab neeg hais dab tsi los xij li yuav tsum yog tshiab tshiab ntawm koj tus kheej mas thiaj li tsis muaj npa has rau hauv YouTube no mog. Yog li ntawd ces YouTube yooj yooj yim xwb, thaum tab tau rau koj tag ces kav tsij mus thaij ub thaij no ntag, thaij tshiab tshiab ntawm koj tus kheej ntag, uas txhob txhaum YouTube txoj cai os. Kuv twb qhia YouTube txoj cai uas yog 12 txoj cai rau daim video hauv qab lawm, nej pais mloog tau na yom. Mloog kom tag YouTube uas 12 txoj cai ntawd ces nej thiaj li paub tias yuav ua li cas thiaj tsis phim kau YouTube na. Ces thaum nej paub tag ces nej mam li los ua YouTube na. Ces ua pais thaum twg muaj phub tiv tam thiab xuab moo nto los ces rov qab hu xov tooj tau rau kuv, kuv kho rau nej kom nej tshooj YouTube xav maj xaab tau lawv daib rau nej na. Kuv tus npawb xov tooj WhatsApp uas kuv niaj hnub siv tam sim no yog 78289654 na. 78289654. Kom nej txhob poob siab hais tias nej niaj hnub noog tuaj tias tij laug Tsib Caug, es lwm hnub nto lawm ne, phub tiv tam thiab xuab moo nto peb yuav ua li cas no na yom. Xuab moo thiab phub tiv tam nto ces hu xov tooj kiag rau tij laug Tsib Caug ntawd, kuv mam li pais kho AdSense rau nej, pais tab AdSense kom laj iaj tag rau nej. Thaum nej rau laj iaj tag, rau qhov mus tag tus pin tuaj tsis txog nej los kuv xav maj hav pais ywj nca tus pin kom phaj rau nej. Laj iaj tag nrho txhua tsav txhua yam na, nej tsis paub rau npas ntxi rau tom Google AdSense los kuv yeej rau npas ntxi tag rau nej. Ces thaum uas nej rau npas ntxi tag lawm ces nej tso nam pais ces muaj neeg saib ces nyiaj nce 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 ces nyiaj nto 100 ces lawv ua nqhauv koj tus npas ntxi no na. Ces ua YouTube yooj yim li no xwb. Muaj qee leej no ces ob lub hlis nkaus mam li nto 100 dollar, ces mam li laib 100 dollar ntawd no. Ho muaj qee tus ces kaum tawm hnub ob peb hnub xwb ces twb nto tsib rau phav dollar nyob hauv YouTube li lawm na. Ces YouTube tos vas thij 25 24 ntawd kiag, vas thij 1 pais txog vas thij 25 24 ntawd kiag YouTube twb ua tag nrho tsib rau phav dollar uas nkag rau koj tshooj YouTube ntawd tuaj tag nrho rau koj lawm no na. Ces koj kom nkag siab li ntawd na, ces cov uas laib nyiaj YouTube ces laib tiag tiag li, ho cov tsis laib ua pluag tag ua kab huam tag li yeej muaj li. Cov ua YouTube pluag tag, muag vaj muag tsev muag nyuj muag twm ua YouTube pluag tag los muaj. Ho cov ua YouTube tsis laib loo thwm yam dab tsi li tiam sis yus laib siv yus lub sij hawm los hais lus li no lossis tias los qhia lwm yam xwb nplua nuj los muaj tag li na. Ces los qhia rau nej li ntawd nej txhob poob siab, kav tsij rau rau siab ua. Qhov twg tsis nkag siab noog kuv na, tseem muaj kuv nyob rau ntawm no. Yog hnub twg kuv txoj sia tu lawm no ces nej thiaj li nyuaj siab na. Es kuv los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no ces tsuas yog los qhia txog YouTube me me ais li no rau nej xwb. Kuv ua YouTube los tau li xya lub xyoo no nkaus lawm na. Cov YouTube kuv ua laib lav nyiaj los ntawm kuv ua sab tes muaj ntau tus los, muaj yog plaub tug YouTube na uas kuv ua laib los lav nyiaj ntawm kuv sab tes ib hlis 100, ib hlis 200, ib hlis 100, ib hlis 200 na. Tiam sis kuv muab muag rau ub tus no, muab muag rau tus ub tus no tas na, ces tus no yog kuv tus tshiab tshiab uas kuv yuav siv mus tag ib sim neej lawm kuv tsis muag lawm, vim rau qhov tam sim no YouTube ua muaj ntsis nyuaj tshaj yav tag dhau los lawm, tab sis nws nce nyiaj zoo tshaj yav tag dhau los lawm thiab na. Ces qhia qhov tseeb li ntawd rau nej sawv daws, leej twg tsis tau ua YouTube xav ua YouTube no los npaj siab los ua na. Kuv niag hais lus ces ceev thiab ces hais lus nrawm thiab ces hais tau li no xwb los thaum sawv daws ho zaum txim pub. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv los ntsib nej li no xwb. Leej twg ho muaj lus noog dab tsi los kuj comment tuaj rau qab hauv no es peb mam li los saib nej cov comment thiab kuv mam li los teb nej cov comment rau tom qab no mog. Peb sib ntsib dua na. Thov kom nej sawv daws ua YouTube tsuas muaj nyiaj nplua nuj vam meej mus lawm zuj zus xwb mog. Sib ntsib dua. Tham ntau los nej nkees mloog lawm.